Hello, people. Welcome back to my channel, The Boss Lady TV. How are you guys doing? If you are new in the house, you are highly welcome. If you are my old subscribers, thank you so much for always tuning in into my channel. And if you haven't subscribed, please kindly smash on the red button and put up the notification icon so you'll be notified whenever I put up a new video. And to my returning subscribers, may the Almighty God bless you all in Jesus' name. Amen. Thank you. Country people, we don come again with another ogbonge tori. Today's tori, e dey complicated, e dey passionate, and we need to learn from this story of today. No be everything wey our pastor talk sometimes, no be we go dey do something. We first reason am, we go weigh am, we go ask God for direction. Because God say, "I give joy and added no sorrow." So this woman wey bring this matter come for me, she go come watch this video on our channel and she go come read comments. My sisters, my brothers, my country people, your comments dey very important. Please leave your comment on the comment section below. The story be like wetin she go do, she no really know. She bring this story. E say e know her husband because e don marry officially right now. E know her husband for 1 year now. But inside, since this 1 year, e tell her husband say e need marriage before anything. No kerewa, no skelewu. If you go gree, make dem dey on courtship, just normal like that for Christianity way. The husband really, he accept. They have been like that for 1 year now. So the guy come propose to her, he come accept, he don marry her right now officially. He don pay her bride price. So they don do their marriage since December last 2 months now. He say, but since when they do marriage, he never still allow her husband in because the pastor of their church tell her say if he do kerewa, na sin, as he never do white wedding. Make she first wait, make him do a white wedding first before they go do kerewa. Then he tell her husband say, "Ah, my pastor say make we never do anything. So because of that conditions, if I follow you come house, e go become stress, dey hectic for her." Because her pastor don already tell her say, "Never go meet your husband for house. If you go, e go force you." So now she herself dey confused, say, "Ah, how you want to tell the world, tell everybody say, ah, he marry, marry wey don pay dowry, he still dey parents house." Even right now, the parents dey her neck say no. When woman marry for im custom, na husband house dem dey marry. You no get room again for their house. You no get room again for this house. For that simple reason, pack and go and meet your husband. So this woman dey insist on say pastor say make he no move. Say if he go, he go do against the will of God. Say because God, na sin before God to do kerewa before white wedding. And their white wedding right now, they be don fix it, but na March next month. So inside this March next month, meaning this man go still have to wait the whole of this month. In every marriage, God say bride price na im recognized by the family. When your family don accept, God say na that one himself accept for heaven. So, pastor, me I no understand the way you say no, make e no do until after white wedding. So, white wedding na to go bless your marriage in the altar of God. God don already first recognize am say you don marry officially from the day they pay your bride price. So I don't know why some of these our pastors dey confuse our women. This pastor right now, he really dey confuse this lady. He really dey confuse am. And she now who believe on her pastor. You need to believe on your pastor who you dey under grace of. Maybe church wey dey go, he really dey try there. But sometimes when you see some things wey be say, "This one my pastor no talk am well, no, no be so." You see by yourself reason am now. So me, I tell am say, "My sister, if na me, I go go meet my husband o, because e don pay dowry. But she say no. After traditional wedding, fear no let him go. You know, fear no go let him go because pastor say no. Eh? Me never hear that kind of thing before. Things don dey happen for this life. Now this internet come dey make us know say things dey happen. Many things dey happen. Na now people come dey cry out. Many people dey pass through hell. Right now, this woman, she's depressed. She's passing through hell. She just need advice on what to do because her husband don give am right now, between now and this Sunday. And today now, na Tuesday. He give am between now and Sunday. Say if he no come home now till latest Sunday, anything no go make him accept am back again. He go cancel everything. He need the bride price. If na pastor he wan go marry, make he follow pastor. Say because God no go fit quarrel say woman wey pay dowry, make he still dey starve himself. If he go carry another person for outside now, wey be say ogoro don full, dem come say, "Hey, you see men bad, he just newly marry, he just go do outside." Now, na he no wan do outside. He just dey wait for you now. You no wan come. Maybe na this period as una just newly dey do, even honeymoon now, dem no do honeymoon. The man say honeymoon, everything make e wait after white wedding. My people, na this one we bring come, eh? Na we bring come. Help us share this video. As you dey share am, God go dey bless you. Share am, share am, make the whole world see am, make dem hear say see wetin dey happen for world. Because this our sister don cry come out. Say, "Abeg, make I help am talk for this matter for my channel." Help a sister. Na so depression take dey start. Right now, she's confused. Make she really follow the way of the pastor to wait after the white wedding before the marriage, or make she really go meet her husband according to custom and traditions demand. Say when woman dowry don pay, her husband get 100% right over her. Abeg, make una help. Your comments dey very important. She could come read comments for the comment section below. Please leave your comment. Share this video. As you are sharing this video, you are helping other people. And as you dey share this video, many people wey go see this video, comments go many wey go still come. E say majority win the vote. Abeg, your vote and your comment, it counts. Do what unto others what you want others to do unto you. Think am say if na you dey this position, how are you going to advise yourself? So first and foremost, put yourself first if you are in the position before you can answer to this question. She really dey down. She really dey down. She need help. She need advice. Because right now, even the parents dey her neck. Say na husband house na woman dey marry. She no get room again for im papa and mama house. Right now, make she come comot. Pastor say make she no comot. She really dey confused. But if na me, I no go feel confused because I will use my tongue count my teeth as far as dowry don pay. But in her own case, na person be say right from time, she don too dey addicted to the church and her pastor. So her pastor say life make she no go until after the marriage, make she for no go do kerewa. Imagine man wey don stay for close to 1 year or even 1 year now. Now the man don tire. He say he no go fit wait any moment more than this, or make dem return her bride price, give him money back. The woman no need am. And the woman no want make marriage come break after dem don waste all her effort and resources with love and passion. So abeg, just help a sister. Help us share this video. May the Almighty God bless you as you dey share this video. If you call one, thousands go answer. In Jesus' name, amen. My people, thanks for coming around again. God bless you all. See you on our next video. Bye.